Hallo, déi letzt Kéier hu mer weider gemeet, also déi letzt Kéier hu mer ugefaange mam Spill, net weider gemeet. An mir ware schonn déi éischt Shine Sprites siche respektiv dat misst elo schonn eis zweet oder drëtt, nee ech mengen zweet. An jo, mer maache elo weider bei Monte Bianco, déi éischt Welt. An jo, mat der Missioun Nieder mit Mutant Tyrannia. Wéi ech schonn am letze Part ugedeit hat, muss mer dës Kéier op d'Millen, well do chillt Mutant Tyrannia wéi et ausgesäit an dee muss mer fäerdeg man. Ops, falschen Hopp. Ja, mat der Steuerung selwer sinn ech lo schon, ginn ech minimal besser eens, wann dat sou soe kann. So. So. So, dann machen wir es direkt mal Richtung Millen. Ass nach e bëssen dreckeg, mee dat kann man eis net unbedingt. Oh mein Gott. Oh, wat? Wat leeft? Ah, okay. Okay, hei kommen anscheinend, hei kënnt anscheinend bëssen eppes geflunn wéinst him. Nee, ech hat geduecht, dat Hover ass ausgerüstet. Okay, da sinn ech hei ënnen. Da sinn ech hei ënnen higeflunn. Ähm. Da gehen wir ganz wenig zurück. So. Die Brücke ist zerstört, benutze die Schwebe, die war ich kind dann doch mal die Seele rüber. Ja. Oh mein Gott. Dann, du willst lieber nicht dran, ne? Oh mein Gott. Okay, mal, mal kämpfen eis da duerch. Stimmt, Points healen. So, net méi Base frei. Ich muss nur am Wasser ein bisschen oppassen. Dee Kill man net, dat dee lo iergendeppes nëtzleches hei huet. Ech mengen zwar net. So, okay, und kéinten halt och Blue Points sinn eigentlech. Nee, wat man ech? Oh mein Gott. Okay, dat war net sou schlau. Wéi gesot, ech kämpfen hei fir eens ze ginn. Mee äh, ja, kéint schon mal sinn. Uh, oh mein Gott. Ah, stimmt, hei kann man Wasser füllen. Wie ging, wie ging das? Äh, X? Ah ja, genau. Nee, X war nëmmen. Ich verbrauch kein Wasser. Okay, geht awer automatesch. Also am letzten Part gouf erklärt, mir sind da irgendetwas drécken dofir. Ich brauch lo Tavern eriwwer. Ah, ja, och nur e bësse méi schwéier, mee och keng Herausforderung. Hallo, ech wëll mat dem schwätzen. So. Kannst du uns mit den Pflanzenmutanten dort oben helfen? Du bist unsere einzige Hoffnung. Ich weiß, dass es nicht angenehm ist. Wie hilfst du uns? Dofir sinn ech hei. So, gekocht. All den Graffiti. Nëmmen nach méi hässlech. Oh, ech loossen d'Habernossel léiwer ausgerüst. Déi Zeechen do, wat do op der Millen ass, dat ass normalerweis fir den, äh, eng, also en Opsatz fir de Flatz, also dat ass en Zeechen dofir. Mee ech mengen, déi do hu mer nach net, also wou also Krees mat Dräieck. Mee ech mengen, ja, also et ginn nach aner Ausrüstungen. Mer hunn halt elo den Hover, heescht fir ze schwiewen, an halt den normalen. Mee do kommen da Saachen dobäi. So. Dann jo, kämpfe mol, wann elo net den Daach astierze géif. Anscheinend ass Mutant Tyranny e bëssen ze fett fir dëst Gesetz. Ech lo mei kleng Boss Bataille. Also awer net méi schwéier a mengen Aen. So, jetzt einfach so. Nee, wie ging dat nochmal? Du musst lo op säin Bauch sprangen. Mee ech si grad ze domm fir dat rauszefannen. Ah jo genau, ZL, okay, logesch eigentlech. Einfach waarde bis dat se Mond opmécht. Sou, an dann einfach Waasser ran. So, waarden. Am Fong. Und dann einfach Stampfattacke. So. Und méi ass et net eigentlech. An dann hei den Dreck fort. Oh mein Gott, wat leeft? Okay, äh, okay, dann doppeln ech einfach of. So. Einfach weider. So, an dann tot. Méi ass et net eigentlech. So, mir hunn d'Karren ëmbruecht. Sou, an dann kréie mer eis drëtt oder véiert Shine Sprite. Wéi gesot, ech, ech weess grad net méi. Weess net, ob dat do... Ah ja, dach, déi drëtt, effektiv. Déi éischt krute mer ganz am Ufank. Ähm, éischt Missioun an déi zweet elo, ja, voilà. Vun de Blue Coins mengen ech kritt en der och souwäit ech weess, sinn mer do awer grad net méi sécher. An dat do wäert een Hint sinn, datt mer dat do Gebai solle fräi man, géif ech mol soen. Ech mengen dat war elo an déi do Richtung. Dann och direkt en Shine Sprite, mee ech mengen un déi komme mer eh net dru, wann ech mech richteg erënnere kann, déi mir seng vu do uewe sinn. Méi sécher. Dat dauert schon sou lang. Echt nicht. An tot. So, also, da kann e Mini-Boss, wirklich Mini-Mini-Boss kann ich nennen. Ah, warte, die lebt ja noch mal, ups. Oh mein Gott. Gut, springt nicht. Äh, just, okay, dat heescht, dat do ass een, deen anscheinend méi Power huet. An och witzeg, wéi, wéi de Mario Sunshine, wéi, also wéi Piazza Delfino vill einfach weiderleeft an d'Bossmusek einfach driwwer geklatscht. Naja, bon, wëlle mer kucken. Oh mäi Gott. Hä, wat? Okay, komesch. Ech mengen, hei ass déi zweet Welt souguer, mee. Ja, hei ass Tom Nook. Benvenuto, ich denke, du bist deswegen hier. Ja, sehr gut. Das bedeutet, du gibst mir 10 Münzen. Was ist das? Hm, keine 10 Münzen, dann gibt es nichts. Ich kann meine Preise nicht herabsetzen, das wäre Selbstmord. Du musst leider später wiederkommen. Tschüssikowski. Okay. Komisch. Äh, boah, dat kucke mer nach. Kéinten halt lo schon an déi nächst Welt sprangen, mee ech muss eppes gär mar dee Moment der Reihefolg no. So, wo schwätze mer enker mat Peach hei. Willkommen zurück, wir sind froh, dass es dir gut geht, Mario. In diesem Urlaub überschlagen sich die seltsamsten Ereignisse und jetzt funktioniert das Boot zum Hotel auch nicht. Oh, ich weiß nicht, ob en dann hin soll sinn. Ah, stimmt, dat hei sinn och Kanaldeckler. Wann s du eng Stampfattacke mëss, da kënns de carrément do raus halt. Also Piazza Delfino hat och e ganzen ähm, ënnerierdesche System. Boot zum Hotel. Ah, ech mengen, dat kënnt souwisou nach. Ja, dorëms këmmere mir eis nach. Ech mengen, dat heite war... Ech hat geduecht, ech hätt dat Kräiz schonn déi letzt Kéier... Ah, dat war dat, stëmmt. Ech mengen, dat Kräiz war hei um aneren Enn. Dat heescht, mir maachen dat elo mol einfach, dat dat gemaach ass. So, déi muss jo hei gespawnt sinn. Oh mein Gott, net despawned. So. So. An dann déi. An dann erëm op déi aner Säit. An am séiersten ass halt dat Dashen, souwäit ech weess, do wéinst awer manner da lafen. Dat gesäit e bësse bescheuert aus, mee bon. Kann een net ëmmer gewannen. Sou, dann déi drëtt Missioun. Das Geheimnis der Hügelhöhle. Okay. Dat ass bëssen och wéi Super Mario 64, du kriss lo kee Beräich virgewisen, mee du kriss jo och den Numm vun der Missioun an dann muss du kucke wat s maache muss. An hei muss man obviously an déi Höhle wéi et ausgesäit. Ah, d'Fro ass nëmmen wou ass déi, well ech si mer grad net méi sécher. Ah fuck. Hm? Okay, warte, vun hei uewe gesi mer jo plus minus. Ass dat do? Äh. Ah, nee, never mind, das do. Nee, als ob, Mann, ech war dach drop. Okay, egal. Ah, mer kënnen nach weider goen. Mee den doten gesäit e bëssen dreckeg aus. Ech mengen, hei vun dem Gesicht. Wat seet en so? Cool, du hast mich gerettet. Vielen Dank. Kee Problem. So. War hei net nach een grad? Ah, den ass fein. Okay, never mind. Äh, wéi komme mer dorop? Wat, du verpiss dech lo mol. Wait, what? Okay. Kann man dee vielleicht mat der Hover-Nozzle killen? Ne, mal net. Du muss op dee Karre mat Stampfattacke machen. Okay, dann los sinn, wou man den kille kann. Also, mannst weess ech lo net wéi. Gëtt bestimmt e Wee, mee ah, ech iwwerleeë mat, de, mat dem enge Seel komme mir dorop. Äh, sinn dat bëssen iwwerfuerdert. Oder doriwwer komme mer riwwer. Da muss man es mengt trainen. Okay. Warte, muss man. Ah. Wo brengt das net so vill mehr? Boah, ausgemacht. Ähm. Huet den Dreifachspringer eher stimmt. Okay, ich bin mir nicht sicher. Und do op der anerer Säit war net vill op eis, ausser Tod. So. Heescht. Heescht, mir kommen lo. Nein! Erste zou gemeet. Hm. Ah ja, stimmt, mat ZF kann ich Wasser opfallen. Da war awer sou wéi ich geduecht hunn. Ja, was heißt de Bewohner e bëssen bëssen am Arsch. So. Hallo. Danke, Schatzi. Ja. So. Okay, probieren wir mal. Ah, dicker Dreifachsprung. Nee, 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 so. Lecker. Okay, Seitfach, Seitwärtssprung geht auch. Mee, keine Ahnung, nach ëmmer halt. Ech mengen man brauch net fir am Fong eng aner Nozzle, also déi ähm, jo. Also Dat irritéiert mech. Ähm. Also ech weess net, ob mer halt wierklech sou géife erof äh, dohi kommen. Irgendwie héiert sech och fa hä? Fir wat leeft brengt et? Fir wat? Oh, ech checken dat net. Dat heescht mat der Zäit, also dat heescht am Fong brengt et näischt déi ze befreien. Hallo. Kannst du den Eingang zur Hügelhöhle dort drüben sehen? Ein bunter Kerl kam heraus und lief unter die Brücke. Vielleicht hat ihn jemand Böses verfolgt. Sehr ärgerlich. Unter die Brücke. Eng Brücke. Hi. Unter die Brücke. Wéi domm, mir kommen jo och sou dohinner. Ech hunn d'Gefill, ech hu mech scho bësse blaméiert grad. Mee bon. Nee. Okay, näischt. Ech hunn näischt gesot, hält sech net. Da. So, dat skippt mer einfach. Ah, dat sinn déi Levelen. Jo, et ginn och puer Levelen, wou mer de Flood fortgeholl kréien an e carrément en Jump and Run musse maachen. Heescht, hei ass déi éischt Versioun dovunner. Ech hoffen nëmmen net, datt d'Schei stierwen, well déi kommen nach oft genuch a wann d'Scheie géif stierwen, dat wär schonn peinlech. Ech wëll dat lo och net verfluchen, datt ech grad stierwen. Dowéinter passen ech, oh mäi Gott, passen ech ganz gutt hei op. Ech hu lo scho bësse Schiss. Wow. Dat ass so easy. Neen, ech wollt net dat man. Hallo. Ich wollt Kamera. Nee, ich wollt och nach den Ego. Nee, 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 nee. Ähm, ja, mir schwätzen drüber. Dat ass scho bësse bescheuert wierklech. Mee ähm, jo. Mee et wor kloer, datt de passéiere géif. Ech hunn et einfach verflucht. So. Geil war mal einfach. En plus mat der Perspektiv, mat der Kamera, da kinnt. Also, okay. Ech muss einfach méi gedëlleg sinn, ech war ze greedy. So, elo déi kleng Stären hei. Dat ass och eekleg, mee machbar. Voilà, méi wär, méi wier et net gewiescht, mee natierlech muss ech do wéi sou en Idiot erofgepusht ginn, respektiv einfach eroffalen, lafen. Op alle Fall domm stierwen. Mee bon, ka passéieren, sollt et awer net. Sou. Ech géif nach soen, ee Stär kann mer eis hei nach gënne goen. Sou, das Dorf der roten Münzen. Ginn et och rote Münzen? Ah, dat wousst ech guer net. Ah ja, effektiv. Okay, dann amuséiere mir eis. Ech weess net, ob een eng Shine Sprite kritt, wann een 100 Mënze sammelt. Do hunn ech grad keng Anung méi. Porto Doro, Porto, Por, Parco Fortuna. Ah, déi gesäit ee och vun hei. Parco Fortuna war jo de Fräizäitpark, deen ass dohannen. A Porto, wéi heescht et, Porto Doro ass jo dohannen. Ass cool, datt alles bësse connected ass eigentlech. Also datt elo d'Levelen awer net ofgetrennt sinn. Du gesäis wierklech op der Insel, wat wou ass an du gesäis vill Levelen och einfach sou wäit an dat feieren ech och einfach. So. Wat ass dat do? Ass dat déi eng? Dies ist einer meiner Drü die Schwebedüse. Ja, aber das ist einfach. Okay, checken ich nicht. Ah, hei ass déi aner, mit deem man net unlockt. Dat ass halt déi, wou s de dann ähm, esou e Bounce an d'Loft mëss, wou s de einfach am Fong an d'Loft katapultéiert gëss. Dat ass da gutt fir op héich Plaz ze kommen, zum Beispill halt do esou, mengt ech, brauchs de dat wierklech. Ähm, okay, do hannen wären eng blo Mënz. Déi gi mer eis och nach gläich gönnen. Okay, da maache mer keen Dreifachsprung, mer kommen sou erop. So. Hei, so, zack, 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 zack. Ah, net dee Spaß, dee Windspaß, dee kennt ech, dat ass jo en Typ, dee fléit einfach op dech zou. Also mécht einfach Kamikaze. So, aua, genau sou. Ech mengen déi mat de Kräiz sinn alt ëmmer déi, déi s de se op enger anerer Plaz muss siche goen. An do hunn ech keng Ahnung wou dat soll sinn. Äh, ech tippen op ja op alle Fall irgendwo hei bei der Maueren. War okay, scheiß drauf. Ech mengen dat gëtt lo näischt. Obwohl. Ja, irgendwo hei muss et jo am Fong sinn. Vill sou Mauere sinn hei net eigentlech. Ah, awer wann ech hei egal wat man dann tëschent zwee Maueren. Wou ass deen denn opgetaucht? Aua. Oh, da kënne mer och souwisou niewebäi nach rout Mënze siche. 4 vun 8. Ah, mäi Gott. Oh, wat ass dat? Okay. Okay. Komesch. Okay. Hei erop, loosse mer eis do erop pushen hei. Well ech hat do uewen eng äh, Nozzle gesinn. Mat engem Gro. Oder ass nur, weil sie net... Ah, okay, das war se. Hier wäre an meiner Düse versteckt, du kannst sie noch nicht einsetzen. Ah, hei ass dat. Okay. De Wanddings kann net... Ah, ech hu geduecht, dee ka souguer duerch d'Mauer goen, mee dat war e bëssen ze OP. So, dat maache mer fort. Ja. Nee. Nee. Ah. Allez, wou war dat anert? Nee, Mann. Da wëss ech net méi, wou dat anert Kräiz war, wat, äh, Kräiz war, wat mer gesinn haten. War dat net hei? Oh Mann. Okay, bah, ech ginn erëm eens hei. Ähm, da machen wir einfach weiter, gebe ich soen. Dat leeft jo net fort onbedéngt. Aber wäerte bestimmt och nach e puer Red Coins sinn. Ah, hei war déi Plaz. Dumm, eigentlich. Okay, heescht fir op déi Plaz ze kommen, muss mer bei d'Mille goen, eis opdroe loossen. Okay, einfach mol duerch do duerchgelaf. Oh. Als ob déi lo schon despawned ass. Muss de Geck mat mir. Okay. Ja, am Fong gëtt jo och e méi kuerze Wee eigentlech. Heescht. Sou, elo awer. Ech ja, Moment. War oder och net. Oh, elo haut et scho rëm op. So, Nanker fort man. Ech tue mech wierklech schwéier domadder. So. Nee, ech kréien den Dreifachsprung einfach net hin. Ech mengen am Fong wär et méi wichteg Red Coins ze sammelen, mee keine Ahnung. Ech muss dem Waasser ophuelen. Na. Sinn eng Red äh, Blue Coin an der Spigel. Ah ja. Okay, darum muss ich dann och net denken. So, elo awer. Dann dat selwecht hei. So, voilà. War net wierklech net ze vill verlaangt. Okay, so. Siche mer nach no den 3 anere Mënzen, déi mer iergendwou trëllen hunn. Ich hoffen, ich hoffe, mer kommen noch iwwerall drun, mee dat wär, jo, dat ass selbstverständlech, géif ech soen. Ähm, da. gi mer nëmmen nach déi Blue Coin hei sichen, wann ech net hei eroffale géif. Okay, so. Dann ginn ech grad ganz vill zréck. So. So, dann hangeln wir eis hei. So. Okay, da kënne mer gläichzäiteg nach no Red Coins kucke goen. Déi loossen ech hei lass. So. Äh, ech menge fir de Rest, ech weess net, ob der nach do sinn. Mer hei nach eppes fannen. Mm. Hm. Gesäit een halt net alles ass zart. Ähm, vielleicht hei. Fir kucke fir op eng héich Plaz ze kommen. An déi Wandings da mech net hoffentlech rofgeheien. Ah ja, okay. Gutt. So. Äh, wat? Hä? Okay, dat... Okay, da sinn dann einfach mol easy duerch den Daach geglitscht hei. So. Hä, als ob déi all nëmmen hei waren. Okay, dann hunn ech mech och bëssen domm ugestallt, muss ech zouginn. Ech mengen, dat ass eher gewinnt. Wann elo schon den éischte Part gesinn huet. So, dat, Nee, oh, okay, huet mech rageheit. Okay, schon näischt gesot. Alles gutt, huet mer einfach gehollef. So. Lo muss mer kucken, dorop ze kommen. Ech ginn als éischt dat Waasser opfëllen. So. Wo war dat da lo? Hä? Okay, Scheren do. War dat do oben? Mal gucken. Meinen eleganten Dreifachsprung. Nee, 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 verpiss dich. Okay, doniewent. Dann ass eng Blue Coin, op där ech wierklech kee Bock. Nee, please net. Was ist denn hei uewen da? Ech wëll... Okay, ganz do uewen. Do komm ech hin vun do hannen aus. Ah, da kënne mer awer nach Blue Coin siche goen. Déi hunn ech en plus virdrun iwwersinn, well ech war schon hei uewen. So. So. Muss man ëmmer nach kucken. Hei. Ah, mein Gott. Plus wir mussen op den Elektrodings da kucken. Von denen ass erwëscht, dat gëtt dann nerveg. Jetzt gehen wir einfach vun anerer Säit. So. Ob do nach eng blo Mënz ass, mä déi, déi kann ech lo mol. So. Perfekt. So, da merci fir d'Kucken an bis nächst Kéier.